Ok, ja stvarno ne znam da sam sam baš ovo mesto odabrala za snimanje, ali eto. Kako kod bez samog videa bih vas zamolila da molim vas pogledate do kraja, zato što je stvarno bitno. Ok, molim vas. A sada krenemo na video. Danas treba izaći neki drugi video, ali ja stvarno... Ovo je sve granice. Mislim, nije prešlo sve granice, ali ne, ne, mogu više da trpim. Moram ovo da vam ispričam. I ne, ona nije moja nova maskota, nego nekad moram da ja snimim video s nekim drugim LPS-ima. Kako god, molim sve koji su u ovaj video da ostanu do kraja, zato što možda baš ti koji gledaš ovaj video radiš ovu, ovu grešku, veliku grešku. E, ne šalim da nabrem nekakve LPS-ima, PTU-bereš kako god koji rade u ovo ne želim nikog da prozivam ili ili, ili išta da govorim neč, ne, nečije kanala, ali ako su ovo nastavi na kraju ću da u, uradim to. Ok, kreću. Sad su svi krenuli da uzimaju svoje pokemone, svoje MLP likove i kao taj ovdje je i anime likove. I neki su krenuli da uzimaju mm, balkanske youtubere, <hum> ne možeš ti da uzmeš kažeš ova osoba je moja. Uh, to je živa osoba i živo biće i ne možeš ti da ga uzmeš. Mislim, jer ta osoba je ne zna za to. Mislim, nemoj da ja dođem PewDiePie is mine. <hum> ok, šalim se. Ali kontate, ne možete vidjeti uzmeti to svoju osobu. Ne možete... Tako ima svoj život? I taj je život koji si dobio, uh, imaš ga. <hum> ne možeš ti reći on je moj. Mislim, kontate. Kako god. Ok, nema veze. Uzimate Pokemon, uzimate sve. Ajde, opravdat ćemo, ali morate nam dozvoliti da radimo i AMV Animation Music u ide uh, sa tim Pokemonima, ok? Ne mogu biti samo vaši. I niste ih vi stvorili da budu samo vaši. Kontate. Ok, možete mi nastaviti uzmati svoje pokemone i sve, ali ne, ne možete žive osobe da uzmete, znači i molim vas. Nemojte da ja dođem Britney Spears iz, ma, iz mine, pa šta će onda da bude. Ok, nadam se da smo to razjasnili. Da to molim vas prekinite to da radite. Kontate. Ok, sad krenimo dalje. Većina ovih sada koji rade, koji imaju te svoje pokemone pod navodnicima rade pokemon uh, animation music video, ali ima jedna greška, mislim greška, to nije fair, bez uvreda ako radite, znam dobro ko to radi, no hate, a to uh, da uh, znamo, znam ja kanal uh, M Uh, Ma Silvion, neću tu neka prikazujem, ne želim. M.V. Um, Silvion, ona ima nešto 69 ili barem 60.000 subscribera, što je wow, i zaslužuje, ja mislim i više. Ona radi Pokemon, Animation Music Video i... Hvala dobro, ajde, te mogu da kažem i sve. E sad, mno svi sad koji rade Animation Music Video, Pokemon, M.V.V., što bi rekli? uzmu njene vide. Uh, ne možete uzeti neči tuđi trud i samo staviti na svoj kanal. Neki malo i onako sjeckaju pa stavaju neki drugi njen video pa stavaju neki treći njen video. I to Okej, Ok, ja ću to da, da kažem, mm, ne znam, to se meni jako ne sviđa. Ali što najgore neki rade, samo skinu njen, skinu njen video i objave na svoj YouTube kanal. Mislim, boj! Osoba se trudila da napravi taj AMV ili animation music video, kako se već kaže. A ti samo skineš već sa, sa, svoj kanal. Mislim, <hah> ne možeš ti uzimati tek tako nečiji trud. To nije fair. To bi bilo isto da neko napravi music video i onda ja sam dođem skinem taj njegov music video i postavim na svoj YouTube kanal. Neki nisu uspjeli da se izvuku zato što su dobili tužbu. Kako nećeš dobiti tužbu kad sam skineš neki video i staviš na svoj kanal, mislim. Logično. Vidim, vidi se njen potpis ovako ovdje. Znam ja njen potpis uvek ima isti. I uvijek je na istom mjestu, a vi ne uključite mozak, kad kažem bi mislim na te ljude koji tu rade, i nadam se da gledaju ovaj video, ne mogu barem da iseku seku. I da iseku seku i da, je da bi dobili turbu, verujem. Neki se nisu mogli ispustiti, tako su se mnogi izvukli. Ne možeš ti tako, tako da ukradeš nečiji trud i postaviš na svoj kanal i praviš da se ti hala jao kako si, kako dobar redit, kako se... Ahem. Mislim... Ahem. Recite mi kako ovo oni rade ili pitajte i recite amo zajedno slatkiši da se udržimo da oni prestanu. Ne možeš ti da, do... ja sam na strani nje. meni nije fair da uzmeš nečiji trud i, i samo ga iskoristiš za, za, da, bi, da bi tebe hvalili ili nešto. To jednostavno nije fair. Molim vas se složite sa mnom, ako se ne slažete sa mnom, ja onda ne znam. Slažite se s njima. Mislim, onako svi to rade. N nije fazon u tome kao Vjovic svi to radi i ja ću, ne. Fazon je u tome da to nije fair. Većina njih krade trud nečiji. Ne možeš ti da ukradeš nečiji trud. To, to nije fair. Osoba je izdvojila, ko zna koliko sati svog života, eto, lopiću četiri sata svog života, da to uradi i ti sad određuješ taj njegova četiri sata, može čak i više. Ok, valja sačuvati taj video, zato to vjerujem da je više. Kako god, ne možeš ti da uzmeš nečiji trud. To nije jednostavno fair. Ako se ovo ne prestane, ja ću sve kanale koje to radi da kažem u sljedećem videu. Ja ovo ne mogu da trpim. Ok, hvala vam ono što ste pogledali ovaj video, vada ovaj, da ništa nisam zaboravila, ja sam sve ovo pičala na pamet, sam jako iznervirala jer... Ok, smiri živca, E, mislim, ne možeš ti da uzimaš nečiji trud. Ako ćeš raditi ja malo skinny epizode, ako stvarno pratiš Pokemone, ako stvarno pratiš Pokemone kao ja otprilike, e, znate se mogu naći epizode i skinuti ih, a ne skinuš znači ja sam postaviš na svoj kanal i praviš da si ti to napravio. To nije fair. U redu. Ok, dosta mogu brbljanja. počinje već da... Uh, se tresem i nerviram se. Kako god. To je bilo to za ovaj video. Ostavite like ako se slažete sa mnom. I znaćemo ko se ne slaže kad ostavite dislike. Ali molim vas, prestanite. To nije stvarno fair. U redu, to je bilo to od ovog videa. Zato bye.